Saluton al ĉiuj. Jen vi dir via dio kaj mi ankoraŭ estas en la lito. Eble vi povas aŭdi la plaŭdadon de la pluvo ekstere. Estas tre laŭte, sed mi tre ŝatas la sonon de pluvo sur la tegmento ĉi tie. Ĝi estas simple tiom bela sono. Sed estas problemo, kiam pluvas. Kompreneble estas malfacile filmi. Mi esperas ke post kelkaj horoj, ĉar nun estas la oka matene ĉi tie, tamen mi esperas ke post kelkaj horoj mi povas eliri kaj montri al vi pli da loko, sed mi ne scias, ĉar en Tasmanio kiam komencas pluvi, feke povas pluvi dum kelkaj tagoj, sed mi simple provos poste kaj mi vidos. Pardonu min se vi ne povis tiel bone vidi min. Mia paĉo ĵus venis ĉi tien al mia ĉambro kaj diris aŭ demandis min, ĉu mi volas iri kun li al la butikaro, ĉar li volas iri tien kaj lui filmon de la filmbutiko tie. Do mi intencas iri tien, sed ankoraŭ pluvas, do eble mi ne certas, ĉu mi plu volas iri, sed ne, mi devas. Fekalo pluvo, ne falu. Saluton. Kiel vi? Oh god. Hi mom. Hello. Do la filmbutiko ankoraŭ estas fermita, kaj nun ni simple iras al la superbazaro, ĉar mia panjo volas aĉeti kelkajn aferojn kaj eble poste ni reidos al la filmbutiko. Do nun ni estas ĉe Maiteten, ĉar mia paĉjo volas aĉeti kelkajn ilojn por la ĝardeno. Oh, rigardu kion mi trovis. Kion vi diris pri Zamenhof? Tio estus la plej bona armilo iam ajn. Do mia paĉjo ĵus aĉetis aŭtomatan segilon por Kristnasko, por donaci al sin mem. Do nun mi estas hejme. Ankoraŭ pluvas ekstere, do mi decidis, ke mi volas montri al vi la internaĵon de la buso, la rudomo. Do, jen la unua parto. Ĉi tie estas la lito de miaj gepatroj. La kato estas ĉi tie, ĝi volas dormi. Ĝi ne ŝatas tion, tute ne. Do jen, estas lito ĉi tie, ŝranko kaj alia ŝranko, kaj ĉi tie estas la salono. Do estas tablo por manĝado, du seĝoj, tie estas televido, varmigilo, kaj nun ni estas en la kuirejo. Do kiel vi povas vidi, ĉio rilate al tio estas ĉi tie. La duŝejo estas tie. Do ekzemple ĉi-matene mi duŝas min ĉi tie, kaj ni havas la kuirejo ĉi tie, bolkruĉo tie. Kaj jes, jen ĉio. Kaj nun estas posttagmeze ĉi tie kaj ĉesis pluvi finfine. Kaj nun mi volas montri al vi unu el la plej bonajn aferojn pri loĝi en la kamparo. Vi povas pisi ien ajn, kien vi deziras. Mi ŝercas, stultuloj. Bone, do nun ni iras por vidi la kokojn. Kaj ŝajnas, ke ili volas veni al mi. Saluton! Saluton! Kiel vi? Pak, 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 pak. Ĉi tiu kokino estas la plej aĝa ĉi tie, kaj ŝajnas... Silentiĝu! Kaj ŝajnas, ke ŝi volas manĝi miajn fadenojn de la ŝuoj. Jes, ŝi estas la plej aĝa, kaj do pro tio vi povas facile tuŝi ŝin.
kai karesi ŝin. Pardonu min. Li ne volas silentiĝi. Kaj nun ni havas kelkajn kokidojn. Saluton kokidoj. Pli grandiĝu por paĉjo. Vi aspektas bongustan. Kaj jen la plej granda vidkoko ĉi tie. Li nomiĝas Andrew. Kaj li feke tre ŝatas bleki kaj ofte. Do ĉi tiu aŭto tute funkcias, sed mia paĉjo ne tiom ofte uzas ĝin. Li precipe uzas ĝin kiam li devas iri al la arbado por preni lignon. Sed krom tio ĝi plejparte simple sidas ĉi tie. Mi pensas ke mi ŝajnas ke ĝi ankoraŭ funkcias. Ĉi tiu kamioneto mi dubas ke ĝi funkcias. Mi ne scias. Ĉi tiuj aŭtoj sendube ne funkcias. Ĉu mi povas, ĉu ĉi tiu aŭto eĉ havas motoron? Jes, ĝi havas. Bone, kaj nun mi devas fermi ĝin sen dehaki la fingrojn. Do jen la ĉambro de mia frato, kiu estas la malsanulejo. Ŝajnas ke ĝi estas ŝosita, do mi ne povas eniri kaj montri ĝin al vi. Kaj kiel vi povas facile vidi, ĝi estas rudomo. Kaj simple estas unu ĉambro. Kiam li revenos post kelkaj tagoj, eble tiam mi povas montri ĝin al vi. Ne, mi ne povas eniri ĝin. Kio? Kio? Do ni havas kolekton de malnovaj motorbicikloj tie. La novaj estas tie. Sed mi ne volas iri tien, ĉar mi scias, ke estas multege da serpentoj tie. Kaj krom se vi vere devas, ne iru tien. La katoj ofte iras tien, ĉar ili ŝatas ĉasi la serpentojn, sed ankoraŭ estas multege da serpentoj, do ne iru tien. Memoru tion. Do jen la aŭto de mia plej juna frato. Li nur havas 21 jarojn, sed rigardu ĉi tion. Ĝi diras 4 podoj por pli da putinoj. Jes, li estas bone edukita. En tiu amaso de fekaĵo fakte estas boato, kaj mi pensas, ke ĝi neniam vidis la akvon, sed mia paĉjo ĉiam revas pri la tago, kiam li povas elpreni ĝin kaj uzi ĝin en la loka rivero, sed ankoraŭ devas fari multe da laboro antaŭ li povas fari tion. Nu, fakte, mi simple iros tien kaj montros ĝin al vi. Do vi povas vidi ĝin iomete pli bone nun, sed mi moviĝos iom pli proksime. Unu momenton. Nu, fakte, estas sufiĉe granda boato. Mi ne scias, kio estas la problemo. Eble simple havas truon. Kompreneble, neniam estas bona afero, kiam via boato havas truon, ĉu ne? Do nun ni estas je la fino de la nokto, kaj mi simple volas paroli iomete kun vi. Mi nun estas ekstere, miaj gepatroj estas en la lito jam, kaj mia frato estas en lia ĉambreto, do mi estas ĉi tie, kaj mi simple volas paroli iomete. Do, kiel vi jam scias, la fino de la jaro preskaŭ venas. Kaj mi simple volas paroli iomete pri ĉi tiu jaro. Mi fakte intencas en postaj videoblogoj, verŝajne antaŭ la novjaro fari kolaĝon pri ĉio, kio okazis dum la jaro al mia kanalo, al Esperantujo mem, sed mi ne parolos pri tio tro multe nun. Do, mi simple volas diri ion. Ĉi-jare, por mi, estis la plej grava kaj esperiga jaro en Esperantujo dum longe. Antaŭ du jaroj, fakte ne, antaŭ unu jaro, mi sentis kvazaŭ Esperantujo baldaŭ mortus, ĉar preskaŭ nenio okazis. La nombroj en la asocioj ŝrumpis, ne estis preskaŭ nenio nova okazis, kaj mi komencis ektimi, ke Esperantujo ne plu kreskus kaj eble simple malaperus sen rimarke. Sed ĉi-jare, pro Duolingo kaj multe da aliaj novaj instigoj, Esperantujo subite ekfloris denove. Mi vidis multege da novaj homoj, kiuj komencis lerni Esperanton, kaj mi subite sentis kvazaŭ estas nova ĝermo en la komunumo, estas nova pasio, estas
subite estas flamero kiu el nenie mi ne scias kie ĝi venis. Ĝi subite ekflodis kaj pro tio ĉijare verŝajne por mi dumlonge estis unu el la plej bonaj jaroj dumlonge. Kaj mi simple volas dividi tion kun vi, ĉar fakte sen vi, miaj spektantoj, mi ne povus havi tion bonan jaron. Pardonu min, mi ne povas tion bone paroli nun, ĉar estas feke malvarme ĉi tie. Sed jes, estas pro vi ĉiuj. Mi tre ŝatas fari ĉi tiun kanalon. Mi ege ĝojas paroli kun vi en la komentejo, ĉe Facebooko, Twittero. Ĉe ĉie, ne gravas. Mi simple ĝojas spekti kaj partopreni en la evoluon de ĉi tiu kanalo kaj la evoluon de la komunumo mem. Mi sentas nun, ke mi ne plu estas unu el la lastaj uzantoj de ĉi tiu lingvo, sed mi nun sentas kvazaŭ mi estas pioniro. Mi estas pioniro en nova epoko por Esperantujo. Do mi simple volas diri tion kaj danki vin. Kaj nun, se vi ŝatas ĉi tiun filmeton, kiel ĉiam, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, nu, mi trovos vin. Kaj eble hodiaŭ mi simple brakumos vin. Sed samtempe mi havos tranĉilon en mia dekstra mano. Kaj se vi decidas, ke vi ne plu volas brakumi kun mi, mi simple enmetas ĝin en vian ventron.